Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги Сайдыыс биэриини көрөҕүт. Кэм-кэрдии уларыйыытын кытта оҕо иитиитин ирдэбиллэригэр кэккэ уларыйыылар киирэллэр. Бүгүҥҥү биэриигэ уйулҕаһыт, оҕо суруйааччыта, бэйиэт, сахалыы төрүт билиини тарҕатааччы Кыталыына Баһыкаан кыыһа аныгы оҕо иитиитин туһунан сырдатар. Биһи үйэбитигэр хайдаҕый? Билигин буллаҕына оҕону били эдэрдэр холбостулар уонна оҕо төрөттүлэр. Ол гынан баран оҕону хайдах иитэри ким да ханна да үөрэппэтчэ бэйэлэрэ интернеттэн эҥин көрөн үөрэтиэхтэрин сөп. Ол гынан баран онтуйдара били маннык цельный буолбатах. Аха. Аныгы оҕо буоллаҕына оҕо саамай это бу орто дойдуга киһи киһи-сүөһү үөн-көйүүр чыста барыта били төрөөн-уһаан оннук бэйэтин салҕааччытын салҕааччыта буолар. Биһиги буоллаҕына киһи диэн били өйдөөх, аналлаах, киһи диэн бэйэтэ уже иитэр кыахтаах. А так самое беззащитное существо, ол аата олох көмүскэлэ суох оҕо олох төрүөҕүттэн 5 сааһыгар диир. Аһаа. Ити кэмҥэ аны аны бары билэҕит, эдэр дьоннор бары үөрэтэн билэллэр. Оҕону үөскүөҕүттэн ылата ис иһиттэн на клеточном уровне оннук иитиллиэхтээх диэн. Уже төрөөтө, ты уже опоздал диэчилэр ди. Ол аата ис иһиттэн бу ийэ хайдах оҕотун кытта кэпсэтэн, аҕата эмиэ оҕотун кытта кэпсэтэн, ол курдук икки таптаһар дьон мээнэ үөскээбит эрэ диэн буолбатах, бу икки тапталлара аһары улахан буолан, онтуйдарын бу оҕоҕо биэрээрилэр кини оҕо оҕону төрөтөллөр. Билигин этиэм мин маннык үс туохха возрастной группаҕа арахса араарабын төрөөтө уонна 5 сааһыгар диэри. Мин ону маннык хоруйааччыбын, ол курдук онтон хойут көрдөрүөхпүт. 0-тан 5 сааһыгар диэри. Оҕо саамай-саамай хобу кэмҥэ олох тапталга улаатыахтаах. Тоҕо диэ? Хобу тапталга бу кэмҥэ тапталга улааппатахтарына бу оҕо ущемленный буолар. Ол аата улаатан баран төрөппүттэрин таптаамыан сөп, эбэтэр кэргэнин эмиэ үчүгэйдик хитэри физиологически эрэ таптыыр буолар. Маннык ис дууһатыттан маннык таптаал эҥин диэни или оҕолорун эмиэ таптаабат буолуон сөп ити билиҥҥи үйэҕэ көстөрүн курдук оҕотох сылдьар хаалларар эҥин түгэннэрэ элбэхтэр. Бу кэмҥэ оруобуна кини аккумулятор курдук тапталы иҥэриниэхтээх. Бастаан ийэтэ аҕатын таптала, онтон эбэ икки өттүттэн икки эбэтэ, икки эһэтэ, өссө если бу оҕоҕо повезет, убайдара, эдьиийдэрэ именно тапталынан эрэ. Ан тапталларын хайдах биллэриэхтээхтэрий диэн баар. Бу тапталларын оҕо оччоҕо защищеннай уонна тапталынан иҥэринэр. Онтугайа үйэтин сааһын тухары маннык бара турар. Аны бу тапталы хайдах били оҕоҕо иҥэрэбит диэн. 12-ттэн итэҕэһэ суох, 12-ттэн итэҕэһэ суох психологтар маннык аан дойду психологтара этэллэринэн 12-ттэн итэҕэһэ суох бу оҕону һыллыахтаахпыт. 12-ттэн итэҕэһэ суох бу оҕону кууһуохтаахпыт. 12-ттэн итэҕэһэ суох бу оҕону имэрийиэхтээхпит уонна ити тактильнай куһабыт, имэрийэбит. Онтон 12-ттэн итэҕэһэ суох эмиэ үс киниэхэ этиэхтээхпит тылбытынан. Кини кулгааҕынан истиэхтээх, тириитинэн билиэхтээх, сылланан билиэхтээх. Бу кэмҥэ оҕоҕо тугу даҕаны маннык барьер туруоруохтаахпыт. Ини тыытыма маны гыныма чэ билигин основной самый проблема ити оҕоҕо маннык барьер туруораһын. Просто наар бобуу, хаайыы итини тыытыма, маны гыныма, ытаама, турма, олорума барыта хоннукун иитэбит диһанныбыт. На самом деле ону буолбатах. Ити ону дьэ оправдание курдук этэллэр киһи барыта. Мин таптааммын кини үчүгэй киһи буоллун диэн мин мөҕөбүн диэн. Өссө сорохтор таһайаллар вообще олох оҕону таһыйыы, оҕону мөҕөөһүн диэн это ити 5-тэн 14-үгэр диэри хайа эрэ кэмҥэ куһаҕаны, үчүгэйи оҥорбутун ити эттим дии. Эн кини үчүгэйин уонна этэн бараҥҥын баҕар мөҕүөххүн сөп. Бу тоҕо сыыһы гыммытын. Тоҕо киниэхэ бу куһаҕан маннык туох буолан буоларын диэн этиэххин эмиэ сөп. Мөҕөөһүн иҥин диэн баар олох наар төбөтүттэн мэри сылдьаһын диэн суох. Былыргы хаҕана чыпчахай диэн эмиэ баар этэ. Аха, били үчүгэйи куһаҕаны араарар гына уже үөрэтиэххэ наада. Ол иһин төрөппүт бэйэтэ бэлэмнээх буолуохтаах. Ол наар буойааһынтан, мөҕөөһүнтэн иитээһин диэн бу тапталтан диэн буолбатах. Эн тапталгын биллэриэхтээххин. Ол кэнниттэн эрэ. Бу оҕо оччоҕо защищенный миигин все-таки таптыыллар эбит, миэхэ үчүгэй үчүгэй саныыллар эбит. Ол иһин бу мин тугу эрэ сыыһаны оҥорбуппар, бу манныгым гынарым сыыһа эбит диэн. Уже улахан киһи курдук кэпсэтиэхтэрин наада. Уже ити эттим дии, уже өйдүүр сааһыгар. А 5 сааһыгар диэри только таптал. Если оҕо тугу эрэ опасное олоҕор суоһууру тугу эрэ гынаары гыммыт буоллаҕына, эн ону отвлеки гынахтааххын. Оҕо мээнэ ытаабат, ону эмиэ сааратыахтааххын сахалыы эттэххэ. Аны билигин буоллаҕына уол оҕону иитээһиҥҥэ үксүн сыыһаллар эр дьоннор уонна даже атын төрөппүттэр туох диэн эн эр киһигин, уол оҕоҕун, ытыах диэн ааттыыллар сөп. Оччо оҕо буоллаҕына эмиэ маннык туга эмоцията подавляйданан хаалар. Оччоҕо бу куруук-куруук подавляйдаан подавляйдаан ону күүстээх гына иитэбит, оҕобутун хорсун гына иитэбит дии саныыллар. Саамай алҕастара ол. Тоҕо диэтэххэ, оҕо бу кэмҥэ төрүөҕүттэн 5 сааһыгар диэри кини анализтыыр пока өйө хайда илик. Ол иһин мин эр киһибин, мин оннук гыныахтаахпын диэн оннук өйдөбүлэ суох. Бу кэмҥэ оҕону наар оннук эр киһигин ытаама, ини гыныма, үсүн ытаама диэн буолар. Ону эмоциятын наар подавляйдыы үөрэммит оҕо куттала диэн баар билигин аан дойду үрдүнэн түөрт аныттан 4-5 саастарыгар диэри эр дьоннор инфарктаан, инсульдаан эмис көлөн хаалар түбэлтэлэрин хаалбах. Вот именно причината маннаатар. Аны салгыы барабыт. Дьэ, оҕону 5-тэн 14 саастара диэри кэллэ. Хубу кэмҥэ оҕо хаамай үөрэнэр кэнэ. Хубу кэмҥэ оҕону хайдах иитиллиэхтээҕий диэн. Саамай үчүгэйэ оонньоон. Оонньооһун диэн Шекспир дэппитэ что наша жизнь игра диэн. Ол курдук оҕо оонньоон эрэ үөрэниэхтээх. Оччоҕо ордук үчүгэйдик ылынар. Билээн ини гыныахтаахын, маны билиэхтаахын дьэ английскайдан хайыахтаахын диэн хитинник пока туга оҕох. Кини хобу кэмҥэ үөрэтэр буоллаха холобур наһаа үчүгэй учууталлар олох бэйэлэрин предметтерин таптыыр учууталлар реально оҕону маннык оонньуунан угуйан үөрэтэллэр. Финляндияҕа аан дойду үрдүнэн билигин үөрэтии олох үрдүкү туохха турар. Ол иһин буолла онно олох айылҕаҕа тахсаннар, эҥин барыта оонньуу курдук. Барытын на примере диэби курдук хол первый класска быкки яблоко үүнэн турар, онтон биирин иһиэтин хаха хаалла диэби курдук хоннук үөрэтэллэр. Уонна оонньуу диэн дьигинэн любой возрастка саамай сөптөөх, саамай билигин холобур ити юбилейга свадьбаларга иҥнэргэ оонньуута уһуох тыл этэн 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 баран ол бадаарык туттардаха туохтан интэриэһэ суох буолуо этэ. Именно хайдах курдук оонньообуттарын, хайдах курдук интэриэһинэй маннык увеселительнэй тугу хайааттарын именно ону наһаа хөбүлүүллэр, ону өрөйдөөн хаалаллар. Ол курдук киһи олоҕор оонньуу диэн наһаа улахан суолталаах. Аны бу кэмҥэ дьэ 5-тэн 14-үгэр диэри оҕо уол оҕо, она кыыс оҕо диэҥҥэ арахсар. Эмиэ хубу курдук 12-тин таҕаа хуох хим биир хыллыы сылдьабыт. 12-тин таҕаа хуох имэриэбит томоруйабыт. 12-тин таҕаа хуох кинини таптыырбыт туһунан эмиэ этэбит тылбытынан кини истиэхтээх. Бу кэмҥэ арахсар кэмигэр дьэ уол оҕону хайдах иитэбитий? Уол оҕону тугун иһин хайгыахтаахпытый? Дьэ манна үөрэтиибит кини олоххо бэлэмнэнэрбит кэллэ. Кини тугу эрэ гыннаҕына эрэ, тугу эрэ оҥордоҕуна эрэ, билимээнэ һыртаҕына хайҕааһын диэн буолбатах. Оҕону хайҕаан үөрэтиэхтээхпит диэн былыргы сахалар эмиэ оннук өйдөбүллээхтэр этилэрэ. Оччоҕо бу оҕо тугу эрэ гынан хайҕабылы бу үчүгэйи ылабын диэн оччоҕо бу олоххо ситиһиилээх буолар, бу олоххо тугу эрэ гынар, дьиэтин-уотун, дьэ массыынатын, туох баар баайын дуолун кини именно бу кэмҥэ Оҥоро үөрэнэр. Ото кыыһы хайа кэмҥэ хайдах кэмҥэ хайгыбытый? Хвалить обязательно. Кыыһы буоллаҕына билиҥҥи үйэҕэ наоборот иһити хуйда, дьиэни хомуйда, кыыс оҕону оннук хайҕааһын баар, оннук буолуохтаах. Кыыс оҕо диэн бу кини баарыттан ону эрэ ол эрийэн хайгыахтаахпыт. За то, что она есть. Хайдах курдук, ой, оҕом аата үчүгэйин, бүгүн бу платины кэппитин үчүгэйин дии курдук. Уонна наһаа элбэхтэ аҕата хайгахтаах саамай эр киһи. Тоҕо диэтэххэ кыыс оҕо эр киһи куолаһын истэн хайҕабылы истэ үөрэнэн улаатыахтаах. Оччоҕо улааттаҕына кини били потенциальнай кэргэнин таларыгар бэлэмнээх буолар. Били ханнык эрэ уол ааһан иһин киниэхэ комплимент эппитигэр били онно үөрэ-үөрэ онно баран хаалбат кини бу оҕо действие уол оҕо действиетин көрө үөрэнэр дьиэтин иһиттэн ити барыта тахсар кыыс оҕону оннук тус-туһунан уже иитээһин барар. Кинилэр бу олоххо хайдах бэлэмнээх буолуохтар. Уол оҕо, наоборот, билиҥҥи үйэҕэ соҕотох хаалбыт дьахталлар ущербный диэн ааттыыллар ити аан дойду психологтара. Олох толору семьяҕа улаатыахтаах. Эбэһээт аҕатын көрө сылдьан примерно диэтибит. Аны киһи барыта билэр курдук пример, ол тугуй чай курдук. Ол гынан баран бу аҕата ийэтигэр хайдах сыһыана, ханна эрэ бултуу бараары тэринэрэ, тугу эрэ дьэ массыынатын хасыһара, онно дьэ күлүүс биэрэн, иҥиннээн диэбит курдук. Онно ол эбэһээт ийэтэ бу оҕону олох төбөтүттэн имэрийэ сылдьыахтаах диэн буолбатах. Аҕатыттан үөрэнэр. Үксүн эр киһилии быһыыга-майгыга, эр киһилии толкуйга, эр киһилии сыһыаҥҥа уонна эр киһилии тугу эрэ гынарыгар барыта эр киһиттэн үөрэнэр. Ийэ өттүттэн, конечно, таптал уонна защита, уонна бали астыыр, үчүгэйи оҕотугар үчүгэй баҕаран туран. Аны туран буллаҕына, бу кэмҥэ саамай кинини дьэ үчүгэйи куһаҕаны араарарга үөрэтэр кэммит. Биэһиттэн 14-үгэр диир. Ити кэмҥэ ону хайдах үөрэтэбит диэн. Уонна эрэ үчүгэйи этэн баран кини кинини били тугу эрэ сыыһа гыммытын ону өйдөттөххө оччоҕо эрэ киирэр оҕо төбөтүгэр кини били анализтыы үөрэнэр буоллаа дии ол иһин буоллаҕына оҕону сразу дьэ бу маннык гымматаххын иһиккин уйбатаххын уроккун аахпатаххын оннук маннык диэн хомуруйбакка наоборот кинини кытары киһи курдук үчүгэй баайдык быһаарсан тоҕо оннук гыныахтааҕын быһааран биэрдэххэ уонна эттим дии эбэһээт эбэһээт оонньуу курдук буолуохтаах өссө онну таһынан киһи барыта билэр бу примеринэн диэн аҕата кыыска хайдах сыһыаннаһар Хону кыыс көрө э кэргэниэн хайдах сыһыанар кыыс көрө сылдьар уонна мааматын түктэр көр маамабын паапам наһаа үчүгэй таптыыр эбит мин итинник гыныахтаахпын диэн уже онтон үөрэнэр Кинигэ тылынан этэр наадата суох. Уол оҕо көрөр эмиэ бу икки ийэтэ аҕата хайдах сыһыаннаахтарын уонна мин паапам курдук буолуохтаахпын. Оччоҕо мин миигин эмиэ маннык маамам курдук кыыс таптыаҕа уонна мин кинини эмиэ таптыаҕым диэн оннук үөрэнэр ити оҕо уйулҕатыгар. Так, 14 сааһыттан дальше. Дальше. Бу кэмҥэ буоллаҕына интэриэһинэй диэн баар эн бу оҕону уже үрдүттэн дьэ переходной возраст диэммит онно дьэ кэлэр курдук. Ити кэмҥэ оҕону үрдүттэн этиэ сылдьыахтаахпыт. Ону олох сөбүлээбэт. Уже кини бэйэтин личность курдук ананар, кини бэйэтин уже киһибин, мин бэйэм туспа өйдүүр өйдөөхпүн, ааханыыр санаалаахпын. Оннук реально болор сөп. Ол кэмҥэ бу оҕоҕо доҕоруҥ, подругаҥ, табаарыһыҥ курдук. Оннук эрэ сыһыаннаһан. Дьэ, хоһугар киирэн баран, оо, дьэ бу сибиинньэ курдук дьэ, оннук хомуйбатаххын, маны гымматаххын диэн үрдүттэн эппэхаан эрэ, эн эйиэхэ наада буолла кини ыраас буоларыгар, баһаалыста хаҥата хомуй. Ону көрөн кини үөрэнэр. Бу бу кэмҥэ дьэ киһилии доҕордуу сыһыан. Холобур, подругаар хаһан даҕаны үрдүттэн эппэххин дии. Эбэтэр доҕоргор, табаарыскар бултуу бараргар иҥин хаһан даҕаны үрдүттэн эппэххин батта. Чэрэ, хаһан хомунаҕын күүгүн бэлэмнээтиҥ до иин диэн оннук курдук оҕоҕо этэр курдук эппэххин дии. Бу уже улаатан эрэр оҕоҕо эн табаарыстыы маннык хадах уважительно кини личноһыгар убаастаан тураҥҥын оннук эттэххинэ ордук. Үчүгэй буолар. Бу дальше диэн. Ол аата түрдэн да хаастаах оҕоҥ буоллун, хүүрбэ да хаастаах оҕоҥ буоллун, студент да буоллун, үрдүттэн этэ сылдьыбаккаҕын, эн уже кинини доҕорун курдук буолуохтаах. Биһи орто дойдуга кэлэрбит мээнэ буолбатах. Наһаа улаханнык талыллан кэлбит дьоннор олоробут. Бу 7 миллиардтан тахса киһи. Онно буоллаҕына сокуон баар, олох сокуона диэн. Онтон чэ бүгүн биирин эрэтиим ити иитиигэ сыһыаннаах уонна вообще любой сферу деятельности. Ол аата любой эн төрөппүттэрин кытта сыһыаның, эн туохта доҕотторгун кытта сыһыаның, коллегаларгын кытта сыһыаның, эн подчиненныйдаргын кытта сыһыаның, эн оҕолоргун кытта сыһыаннар барытыгар самый наадалаах сокуон. Закон причины и следствия диэн. Манны психологтар эҥин билэллэр, учууталлар эмиэ билэр буолуохтаахтар. И следствие. Дьэ бу тугуй? Сокуон билигин холобурча примерно этим. Арай хэтте ыйдаах оҕоҥ дьэ сыыллан аҕай иһэр, иннигэр сыыс ытар. Ону көрөн баран хайдах гынаҕын диэн вопрос биэрэр. Ону бары күлэллэр. Оҕону көтөҕөн ылабын, сыыһылбатын. Эбэтэр буола бу сыыһы хомуйа иһэбин диэн. Оччоҕо оҕо хайыырый? Оҕо естественно сөбүлээбэт, ытыыр. Ол аата кини бэйэтин баҕата, ол причина диэн. Кини причина буолан туох эрэ наһаа интэриэһинэй диэн дьэ ону ылаары баран испитэ. Ону эн хомуйан кэбистиҥ. Эбэтэр оҕону көтөҕөн ыллыҥ, эбэтэр ол сыыһын хомуйан ыллыҥ. Ол аата бу оҕону следствие оҥоро истиҥ. Эн кини баҕарбытын толорботуҥ. Бу закону үчүгдүк биллэххинэ, любой киһиэхэ оннук сыһыаннастаххына, бу оҕо олоҕо олох хатанан киирэн барар бу кыра эрдэҕиттэн кини бэйэтэ баҕарбытын оҥоруохтаах. Хайа эрэ оонньууну ылыан баҕарда, холобур оонньуон баҕарда. Оһуох итини гыныма, маннык иҥин гын диэн оннук бобор хаайар олох хатаммат. Биир олохтон премьер, бэйэм, бэйэм олохпуттан премьер этэбин. Арай туохха хэбидисэйдии сылдьабын, ону иһиттэхпинэ наһаа үчүгэй сымнаҕас баа куоластаах, наһаа үчүгэй махмаҕан маама арай мин подчиненныйым арай оҕотугар этэр. Коля иһиккин аһаан баран иһиккин уйан кэбиһэр уонна уроккун ааҕаар хөп диэтэ. Ону буола мин эттим, хайыы оҕоҕун адьас да диэдэттиҥ дии диэн. Тоҕо маамабын дии хайдах ол иһитин уйуохтахта, уруогун ааҕыахтаахта мин ону киниэхэ этиэхтаахпын дуу диир. Оҕо үчүйдүк хана олох сыыһа оҥордуҥ диибин. Ону үчүгэйэ диэн күн аайы кэлэ-кэлэ ыйытар. Кыталына хайдах гынабыный? Тоҕо инньэ диэтиҥ диэн. Ону мин закон причины следствия диэнин көрөҥҥүн бил диэтим. Киһим уже билэн кэлбит уонна буоллаҕына бу оҕотун үчүгэй гынар баҕаттан кэлэ-кэлэ күн аайы ыытар. Ол кэмҥэ оҕото 10 саастаах. Вроде бы уже били этаптара уже хайаабыт курдук оҕо буоллаа дии, формируйся буолбут оҕо. Дьэ оҕото мэниктиир, хайа эрэ кыыһы тугуттан тардар, үөрэҕэр мөлтөх, сүүрэр, уруогу хайыыр, ыһар, хайыыр диэбит курдук саамай мэник били туох кэмэ саамай уол оҕо ылдьаа кэмэ диэн ааттаналлар. Ол ылдьаарар кэмигэр били эмиэ дьиэтигэр иһитин уйуман да өһөп, уруогун ааҕыман да өһөп диэбит курдук эбит. Ону баллаана бу кыыһым баллааны кэлэ-кэлэ күн аайы ыйытар. Оттон бу закон причины диэ следствие диэни биллим. Ол аата бу оҕо бэйэтэ баҕарыахтаах, ол бэйэтэ баҕаран иһит суйуохтаах, эбэтэр бэйэтэ баҕаран уруок ааҕыахтаах. Хайдах гынабыный диир. Миигиттэн кэлэ-кэлэ эмиэ ыйытар. Мин ону өр баҕайы эппэппин, били бэйэтэ толкуйдаан таһаардаҕына биирдэ билэр буоллаа дии. Ону ыламмын киниэхэ быһаарбаппын. Онтон дьэ бэйэтин кыта наводящий вопрос биэрэн-биэрэн чэһин хайаатыбыт, тиэртибит. Ону саамай күлүүһэ диэн сытар оҕо. Оҕо саамай төрөппүттэрин үөрдүөн баҕарар. Наһаа дьиибэ, ити айылҕаттан бэриллибит киэн. Төрөппүттэри үөрдэҕинэ ханнык даҕаны туохтааҕар саамай астыналлар кыра оҕо. Оһуон ити уоннаах эҥин оҕо. Ону чэ ладно эппитин да кэннэ иһит суйбут буоллаҕына кэлэн ону бэлиэтиэхтээх, хайгыахтаах. Уонна эн ол эбэһээт маладьыас эрэ диэн төбөтүттэн имэрии буолбатах. Дьэ оҕом барахсан хата иһитин уһуйан, бүгүн маама бириэмэлэнэн кырата кынньана түһэр эбит. Онтон дьэ аспытын астаныахпыт диэн. Холобур, маамата үөрбүтүн билиэхтээх. Онтон били эппит оҕом иһитини маамата дьэ хата тутуста. Ол кэнниттэн олох билиҥҥэ диэри олох үөрэр үөрүүтэ ол этэр эн вовремя этэҥҥин бу оҕо мин оҕом диир. Били маҕаһыыҥҥа иҥин һыртаан күпкүрэр ырчаахтаах мама ыарахан бытта мин бэйэм илдьиим дьэ бу суумканы диэн аны бүгүн де дьиэбин хотобун доо дии дии бэйэтэ били маамата үөрэрин көрөөрү аха били бэйэтэ причина был ол аата бэйэтэ баҕарда кинини ким да следствие оҥорбото аха хуб курдук ини гын маны гын диэн аныгы үйэҕэ тоҕо начальниктарын киһи барыта абааһы көрөрүй тоҕо диэтэххэ үөһэттэн этиллэр бу киһини следствие оҥоро истилэр Наоборот, билэллэрэ буоллар причина. Мин бэйэм начальниктыы сырыттахпына маннык гынар этим. Дьэ кыргыттар планерка маннык буолла. Маннык диэн вопрос көтөҕүлүннэ. Эһи ханаатыгар тугу гынабытый? Итини толорор ыалтан диэн. Мин кинилэри ол аата причина оҥордум. Ол аата бэйэлэрэ уже вариант этэллэр уонна онтуйдарын толоро үөрүүнэн бараллар. Бу буоллаҕына олоххо барытыгар сыһыаннаах. Кэргэҥҥэр эмиэ. Билигин кыргыттар тугуй, эдэр кыргыттар чэ ол били хаамай таптал уоҕар буолан кэргэннэрин эр киһини үрдүттэн этии диэн наһаа элбэх. Дьэ эппитим дии, инник гына ханаада, маны гына ханаада, ону бар, ону была ылан аҕал, ону хайа оҥор итини атыылаһан аҕал эҥин диэн чэ кинини наар следствие оҥороһун. Он уол оҕо барахсан то, конечно, били эмоционально тоҕус төгүл дьахтардааҕар мөлтөх. Кини физически күүстээх. Ол оннугар эмоционально, ол аата ити туох өттүнэн мөлтөх ол иһин аахса барбат, ладно оҥорор. Ол гынан баран куруук-куруук кинини следствие оҥорортахха бу киһи дьоло суох буолар. Ол иһин арахсыы буолар, ол иһин араас олоххо бэлэмэ суох буолааһын. Онон бүгүҥҥү биэриибэр эдэрдэргэ этиэм этэ уонна эдэрдэргэ эрэ буолбатах, ийэҕитин кытта сыһыаҥҥа эппитим курдук, коллегаларгытын кытта сыһыаҥҥа иҥҥэ барытыгар ити сокуону, закон, причина и следствие. Ол аата киһи бэйэтэ баҕаран оҥоруохтаах. Ол ким эрэ эппитинэн үрдүттэн этээһин диэн оннооҕор ол саҥарбат, сыыла сылдьар кыра оҕо ону сөбүлээбэт. Мин буоллаҕына ити идеальный вариант эттэҕим дии, бу бу маннык буолла буолуохтаах диэн. Сэбиэскэй кэмҥэ чэ билиҥҥи эбээлэр, эһээлэр ол кэмҥэ иитиллибит буоллахтара дии. Кинилэр буоллаҕына ол кэмҥэ сыыһа иитиилээх диэн буолбатах мин санаабар. Ол хаҕына дьонноро төрөппүттэрэ үксүн үлэҕэ сылдьаллар. Бу оҕоҕо более көҥүл баар этэ. Билиҥҥи эдэр ыччаттар буола оҕобутун бу хайыбыт иитэбит, иҥиннибит, дьэ бу үчүгэйи баҕарабыт диэн бэйэлэрин комплекстарын уже наар дьэ английскай үөрэттэр хатыыллар, ханна эрэ секция хуруттар хатыыллар, бу оҕо баҕарбатаҕын да үрдүнэн. Аха, бу төрөппүттэр биир өттүнэн сыыһалара, били бэйэлэрин баҕа санаалара туолбатаҕын, ону оҕолорунан через биэрээһин диэн билигин бара турар. Уонна оҕону наһаа элбэхтэ хааччахтааһын. Наар бириэмэ булларбакка олох детсадтан уота аҕалаан наар кружок секси да онно манна барытыгар наар биэрин. Били дьиэтин иһигэр бу оҕо успейдаан иҥэриммэт тапталы. Это основной туох дьиэтигэр кини таптал иҥэриниэхтээх. Атын сиргэ бардаҕына кинини ийэтин аҕатын курдук ким да таптаабат. Аха. Онно үөрэтиир буолар. Аха. А тут буоллаҕына ийэ аҕа таптала дьиэһиттэн. Олох бэйэтигэр олох сүрэҕэр иҥэринэн ону аккумулируйдаабыт эрэ буолла кини бу аан дойдуга тапталынан олорор буолла үлэтин таптыаҕа, кэргэнин таптыаҕа, оҕолорун таптыаҕа, төрөппүттэрин таптыаҕа, кырдьаҕас да буоллаллар. Онтон турар. Аныгы үйэҕэ эппитим курдук, били хатаан иитии суох буолан, таптал иҥэриммэтэх буоланнар арахсыы наһаа элбээтэ. Холобур, соҕотох дьахтар иитэр оҕотун. Оччоҕо буоллаҕына, киниэхэ эр киһи примера суох. Бу манна холобурча кыыс, кыыһылыахха сөп. Уол оҕо холобур оннук проблемалаах эр киһини көрбөтөх. Чэ, если армия бар буола это хорошо, или секция сылдьан ону даҕаны эр киһи ыыппыт секция сылдьыбыт буола иһин кыратык да буолар эр киһи повадкаларын, хайдах хаҥаралларын, хайдах действуйдуулларын көрө улаатар буолла. То кыыс аҕаҕа буолла сложнее. Тоҕо кини папатын тапталын иҥэриммэтэх уонна хайдах папата мааматын таптыырын көрбөтөх. Ол иһин буоллаҕына киниэхэ суох кини чэ кинигэттэн дуу, киинэттэн дуу идеализация диэн баар буолан хаалар. Кини ити киинэбит диэн барыта барыта романтично, барыта оннук буолуохтаах диэн өйдөбүлүнэн улааппыт кыыс оҕоҕо наһаа ыарахан. Бу обыкновенный тон сахабыт сирин уолун көрсөр буолла холор студент сылдьан дии. Ону бу уолу кини оннук оҥорһатыыраны онтон ону ирдиир. Дьэ күн аайы сибэкки, чэһибэкки да буолбатар туох эрэ олох принцессаны курдук кинини эрэ тула көтүөн оннук баҕарар. Ол иһин өйдөспөт, өйдөспөт кыйахамсыы, кыыһырсыы бу дьиэ иһигэр баар буолар. Оччоҕо ону көрө сылдьан бу оҕо хайдах эмиэ улаатыай диэн вопрос үөскүүр. Конечно, кыыһырсыы, кыйахамсыы, итиһии, ити буоллаҕына олох эмиэ программа курдук буолаалар, бу оҕо эмиэ улааттаҕына оннук дьиэтигэр эмиэ сыһыан оннук буолар. А так буоллаҕына туох дииллэр грамотнай төрөппүттэр вообще оҕо истибэтигэр недовольстволарын этиһэллэр диэн. Олох атын хоско баран, эбэтэр оҕолорун ханна эрэ күөлэйдэтэ таһааран баран дьэ выясняют отношения диэн биһиэхэ оннук условия диэн почти суоҕун кэриэтэ.